Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah, Sayyidina Muhammad ibni Abdillah, wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. Wa la haula wa la quwwata illa billah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh, la nabiyya ba'dah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa maulana nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Hadratil masyayikh, para ulama, para kiai, para guru, langkong-langkong syaikhainal kiram, guru abdhina sareng guruna ajunan sadhâjâ, èngghi ka'dinto Kiai Haji Ahmad Fahri Suyuti. Sè abdhina sanget ta'ati tor amolja'aghi. Jhughân Kiai Haji Afif Hasan, Kiai Haji Hanif Hasan, sè dhâri Pondok Pesantren An-Nuqayyah, jhughân Kiai Haji Nakib Hasan, Kiai Mufti Ghazali, Kiai Nailur Ridho, Kiai Wakur Rais, Kiai Muhammad Baqir, sadhâjâna abdhina, para ulama, para kiai sè bâdâ ka'dinto. Abdhina ta' bisa nyebbhut asmana sèttong-sèttongnga, lakar ta' onèng asmana. Coma ta' bisa ngorangè rasa hormat sareng ta'dhim. Sareng sadhâjâ para asatidz, Al Ustadz Ahmad Subairi sebagai pangondhâng, sareng Al Ustadz sè manggil abdhina kaangghuy sakadhâr tor-mator dâ' ka para ajunan sadhâjâ. Abdhina sanget ta'ati tor amolja'aghi. Bapak pejabat pemerintah, terutama Bapak Kepala Desa Pordepor, èngghi, bân aparatèpon sè bhâdhân kaulâ hormadhi. Ashabul fadilah was sa'adah. Tarètan tuan rumah, Bapak Khose sakeluarga sareng Ibu. Sè ka'dimma beliau, Bapak Khose sakeluarga, ampon ètakdir, èpastè, èpakowat bi' Allah, matowa pottrana, amantanè pottrana, pas ènangghâ'aghi pangajiân, ènangghâ'aghi ulama, guru, kiai, ajunan abdhina, orèng-orèng saleh salehah. Mandhâr moghâ Bapak Khose sakeluarga, mulai dhâri niyatta, lakona, dhunnyana sè èkorbhannaghi untuk Allah enga' panèka ropana, mandhârân pas ta' adâ' dhing-andhingnga ètarèma langsung sareng Allah. Bân mandhâr moghâ mantan sè duwâ' ka'dinto, Ustadz Rif'an Afifi sareng Neng Nur Mailah, mandhâr moghâ bi' Allah Ta'ala èdhâddhiyâghi jhudhu pastè dhunnya akhèrat. Nèka ka dhâbuna Allah, sakinah mawaddah warahmah. Barakallahu lak wa baraka alaik wa jama'a bainakuma fi khair. Mandhâr bi' Allah Ta'ala, Al Ustadz Rif'an Afifi bi' Allah Ta'ala èdhâddhiyâghi orèng lakè' sè saleh. Neng Nurmailah, rajinaèpon, mandhâr bi' Allah Ta'ala èdhâddhiyâghi orèng binè' sè salehah. Di samping èdhâddhiyâghi orèng binè' sè salehah, Neng Nurmailah panèka bi' Allah Ta'ala mandhâr èdhâddhiyâghi orèng binè' sè merdhi. Mandhâr moghâ pas merdhina bân bilung. Abâ èngghi, ma' bhâsa merdhi nèka can rèng Sumenep bân rèng Mekkasân, can rèng Pordepor bân rèng Bunangka, bhâsa merdhi nèka bâlâkka, tè. Tapè mangkèn can rèng Pordepor bâlâkka bân can rèng Bunangka bâlâkka, mon bi' Rasulullah èpakon merdhi, lu ta' la kèra bâlâkkana, tè. Panèka dhâbuna Rasulullah, "Tanakahu, tanasalu, fa inni mubahin bikumul umama yaumal qiyamah." Èko. Rèng lakè' abinèya bân kabbhi kor lèbât nikah. Rèng binè' alakèya bân kabbhi kor lèbât nikah. Marè alakè, marè abinè, tanasalu, bânnya' ana'na bâ'na. Mon tang ommat bânnya' ghu'-lagghu' nè' arè kèyamat, dhâbuna Rasulullah, sèngko' rè bhunga, senneng, bangga èko bi' Kanjeng Nabi. Duh, la ta' maca amin sakalè sampèyan. Orèng apa dinna'? Ngara la kèra pèkkèran ka bhâkona malolo. Èngghi makè kaloppaè mon sara ghâllu, Kè. Jhâ' pangajiân ghi' buru molaè ghi' ta' lobâr lè kaloppaè. Mon sampè' lobâr ghi' tamba wassalam dâ' sakalè. Mandhâri pamardhiyâ bân Allah. Panèka ghulâ andi' du'a lèbât syi'ir, èbâca èngghi. Kan mostè èparèngaghi bân mantan anyar. Wahai pengantin baru, janganlah kau ragu. Di malam pertama haruslah bersatu agar mendapatkan sesuatu yang ditunggu, agar mencapai kebahagiaan yang dituju. Wahai bapak ibu, mohon doa restu, pengantin berdua bahagia selalu. Semoga mereka cepat punya anak cucu. Semoga mereka tiap malam nyelkedik melulu. Amin, ko, Pak. Mandhâr èpamardhiyâ bân Allah. Sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, hadirin wal hadirat. Sè sami-sami èmolja'aghi sareng Ghustè Allah. Sè bhâdhân kaulâ sanget amolja'aghi. Tarètan, abdhina bân ajunan gara-gara Pak Khos sè bânnè sakalowarga, gara-gara mantan sè duwâ', sobung ghira'an rèng Bunangka, sobung sangka'an rèng Bunangka. Sè pas along-polonga bân orèng sè molja nga' panèka. Tapè ampon taufik hidayana Allah, syafaat Rasulullah. Abdhina bân ajunan gara-gara Pak Khos sè sakalowarga mantan sè duwâ', abdhina èondang sareng Al Ustadz Zubairi, takdir Allah, taufik hidayah Allah. Pas abdhina bân ajunan bi' Allah Ta'ala gara-gara Pak Khos sè sakalowarga èpaalong-polong bân orèng sè mol. Korang nyarèng, ma'. Èpaalong-polong bân orèng sè mol. Neng-enneng è tempat sè mol. Nyarè bhârâng sè mol. Teppa' neng è bulân sè mol. Nè, ontong dhâddhi ommatta Kanjeng Nabi Muhammad. Ta' nangghâ' dhibi'. Karo ghun rabu sapanèka nè. Padâ nè'mat rajâ ghânjhârân bânnya'. Alangka bhâghus nè'mat sè rajâ ghânjhârân sè bânnya' panèka dhâri Allah. Torè sokkorè ghâllu ka Allah, kalabân kalèma bhâreng panyarèng, Alhamdulillah alal imani wal is. Alhamdulillah ala kulli halin ma kana. Ontong dhâddhi ommatta Kanjeng Nabi. Jhâ' ghun abdhina bân ajunan katemmo tapangghi. Ma min muslimaini yaltaqiyani fayatasafahani ghafarallahu dzunubahuma. Orèng Islam kaduwâ katemmo, dhâbuna Rasulullah, katemmo pas asalaman. Loh, lè, sè orèng sè Islam sè kaduwâ katemmo asalaman, dhusana langsung èsapora bi' Allah Ta'ala. Oh, ontong ta' ontong dhâddhi ommatta Kanjeng Nabi. Bhâjjhrâ ta' bhâjjhrâ? Molja ta' molja dhunnya akhèrat? Apa-napa ommatta Kanjeng Nabi lakè' binè' mè' èpamolja bân Allah? Ghustè Nabina abdhina bân ajunan, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Palèng moljana, moljana, moljana Nabi. Palèng moljana, moljana makhluk. Nabi terakhir, tadâ' nabi polè sampè' kiamat. Kènto Nabi abdhina bân ajunan. Dhâddhi makè ommatta rèng por-dâpor bân rèng Bunangka èpamolja bi' Ghustè. Alhamdulillah. Ajunan molaè ghellâ' ghun ngèdingngaghi Al-Qur'an, ngèdingngaghi dhâbuna Kè Fahri. Pas samangkèn ngèdingngaghi kèya. Mèrengngaghi, ghun. Èko bi' Allah, pangalamma Allah, "Alladzina yastami'unal qaula fayattabi'una ahsana, ulaikal ladzina hadahumullah wa ulaika hum ulul albab." Orèng-orèng sapa abâi lakè' abinè, adhâbuna Allah, ngèdingngaghi pangajiân, ngèdingngaghi dakwah, ngèdingngaghi pidato, ngèdingngaghi èlmo sè bhâghus pas ètoro', dhâbuna Allah, orèng jârèya lakar la malolo ollè hidayah dhâri Allah. Dhu, la ta' maca amin polè. Abâsara rèng apidato nèka, Ma. Mon ta' nyonjhâng, ghulâ ta' kèra kanto, por ghenap ta' kèra kanto. Mon ta' nyonjhâng, entar kanto, kan nyangget nyawa. Allahumma shalli ala Muhammad. Alhamdulillah. Napa polè pas mantan nga' mangkèn, Ma. Loh, ghulâ matora sakonè' bhâi, Ma, èngghi. Èngghi nyo'ona barokah du'ana abdhina. Abdhina kèng takdir Allah, dhâbu sè ghellâ'. Ana' abdhina sakè', Ma. Ontong ta' èghibâ ka Sorbhâjâ. Bâdâ panglèghur Mekkasân mangkèn. Nyo'ona barokah du'ana mandhâr èpabârâsa bân Allah. Sè kalabân ridha Allah Subhanahu wa Ta'ala, tor syafaat Rasul. Ghulâ matora sakonè' bhâkal mantan bânnè. Ustadz Ifan Afifi. Sampèyan mangkèn abinè, Bu. Nèka bâli ka hokom, asalla haram. Samangkèn halal. Ghun èakad enga' ghi' buru, qabiltu nikahaha, èko. Bi' Tad Rifan Hafifi ghi' buru. Lastarè panèka, èanu sareng Kiai Afif Hasan. Ankahtuka wa zawwajtuka makhtubataka anu binti anu, alladzi muwakkili sa anu, nyondu, pas ajâwâb Ustadz Ifan Hafifi, qabiltu nikahaha. Halal pon. Artèna ca' Madhurâna, ca' por-dâpora, qabiltu nikahaha, kabinun tomarèna ghâ-ghâ-ghâ. Allahumma shalli ala Muhammad. Saghâlâna halal, Bu. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Sampèyan tan Ustadz Rifan Afifi abinè, mon ghi' mantan anyar nèka, Tat, èngghi. Perbandinganna persis rèng nompa' parao è pèngghir tasè'. Sabulân, 2 bulân, 3 bulân, 4 bulân, sampè' 5 bulân, orèng amantan anyar nè, perbandinganna persis rèng nompa' parao è pèngghir tasè' karo. Dâ' remma, tadâ' rintangan, tadâ' tangtangan, omba' tadâ', la'-pala' taon tadâ'. Jhâlânna parao sareng ngalesser. Nyaman malolo, tennang malolo. Alhamdulillah. Tapè Tad Afif, Tad Rifan Afifi, sampèyan molaè samangkèn siapè sabbhâr rèng abinè. Apa-napa? Rèng abinè nèka, Tad, Ima, Tad Rifan Afifi, mon la dâ' andi' ana' sèttong ka budi, perbandinganna persis rèng nompa' parao la dâpa' ka tengnga tasè'. Omba' la tanggimongan. Aghâ' ghunong sadhâjâna. Mon parlo rajâ'ân. La'-pala' taon aghulès. Kèlap salèng pabiyâ. Jhâlânna parao bânnè ngalesser polè, Ustadz Irfan Afifi. Bâng-gulumbâng. Toronna parao dâri omba' bânnè nyolosor, Tad. Jhâldhengngan. Mon jhâr modina ta' kowat, oh, ghuling, Tad. Ponapa ca' Madhurâna, ca' por-dâpora? Orèng binè' panèka molja, Tad, molja. Èngghi. Ghân rabuna Rasulullah rèng binè'. Rabu Rasulullah èparabu bân Allah ka alam dhunnya, rèng binè' panèka molja, Tad. Sabellunna Rasulullah rabu ka alam dhunnya ghi' jahiliyah. Oh. Rèng binè' palèng modâ, rèng binè' palèng èna. Sampè' Sayyidina Umar bin Khattab ghi' jahiliyana noro' tradisi jahiliyah. Andi' ana' binè' èpendhem ghi' dhi'-odhi'. Adhu, dhing la bâdâ Rasulullah rabu ka alam dhunnya. Allah, rèng binè' panèka molja, Tad. Sampè' sahabat mator ka Kanjeng Nabi, "Ghustè, apa? Pasèra sè pantes èbhâktè'è abdhina?" "Embu'en." "Pasèra polè, ya Rasul?" "Embu'en." "Pasèra polè, ya Rasulullah?" "Embu'en." "Lho, marè embu' pasèra, Ghustè?" "Eppa'en." Molja ta' molja? Rèng binè' molja ta' molja? Embu' tello kalè, eppa' sakalèyan. Kèng sampèyan mon ta' onèng ngartè'è, jhâ' kor ngartè'è. Jhâ' nèndhâ rèng Sampang, sampèyan. Ghulâ abhidhâtoè Sampang rè bâ'in abhidhâto sanèka pas ngoca' rèng Sampang, "Adhu, cocok bhidhâtona kè bâdâ rè." Mè' dâ' iyâ, berarti mon dâ' iyâ, lakè sèttong binè tello'. Bânnè artèna gini. Ya. Ponapa artèna? Embu' sè ngandung, embu' sè rembi', embu' sè nyosoè. Allah Karim. Allah Rahman. Abdhina bân ajunan ajurunggut enga' panèka aghâ' tong-bâtong bânnè. Kèra-kèra embu' bisa. Alhamdulillah. Dhâddhi dâ' remma, ca' Madhurâna polè, Tad Rifan Afifi, orèng binè' panèka laèn bân rèng lakè'. Dâ' remma, lebbhâ'ân pagghun. Lebbhâ'ân rèng binè'. Cerèmèyan rèng binè'. Èngghi. Tapè makè tebbhâ', makè cerèmè, jhâ' rèng molja Tad Rifan Afifi. Neggu' ka dhâbu karo, "Ma akraman nisa illa karim." Ta' molja'aghi dâ' ka rèng binè' kecuali orèng lakè' sè molja. Nè. Dâ' remma mon orèng lakè' sè molja. Embo. Makè la cerèmè la ètoron. Èobu kabây pangapangnga ghânjhârân. La ètorot è bân-labân. Rèken radio rosak. Dâremma radio rosak, mon è kènè'na jân rajâ. Èpatè'ana ta' nemmo tè-pettè. Dhâddhi dâremma toron bâdâ tadâ' bâton. Radio rosak ètoron bâdâ tadâ' bâton, ta' la matè dhibi'. Rèng lakè' molja katemmo bân rèng binè' nga' kènè' ètorot bân-labân. Tèla lesso ta' la ambu dhibi'. Tèla lesso ambu dhibi' pas maso' ka kamar, pas ongghâ ka lèncak, pas aghentang ngerro. Embo, ta' la nemmo modâna, ko. Tapè Rif'an Afifi makè nemmo modâna jhâ' kor-sokor sampèyan. Sampèyan santrè, Tad? Èngghi. Ghulâ bân sampèyan odi' neng è alam dhunnya, odi' neng, bâdâ èlmo neng Islam, abinè ngangghuy secara Islam, bâdâ èlmo la marèksanè ka Kèyaè Afif Hasan, ka Kèyaè Hanif Hasan, ka Kèyaè Fahri Suyuti, mator, ka kèyaè laèn mator. Ulama-ulama lambâ' è Sumenep nè. Èngghi ghulâ ngèdhing carètana, Ma', sakonè' bânnya'. Ghulâ segghut dâri tèmor kanto nè. Èngghi kèng ngaramma ka kanto rang-rang. Palèng karo mangkèn nèka ngarang. Ghâllu bâna ghâllu. Nèka nuwun ghâllu nuwun ngèdhing ulama-ulama Sumenep lu'-ghulu' kabbhi bânnè sabâdhân. Mon apolonga sareng nyaè, ta' pas nong-nyolonong bhunten. Ghi' entar ka jeddhing adus ghâllu. Marè adus awudu, marè awudu ghi' ngangghuy pakèyan secara rapi. Marè ngangghuy pakèyan rapi ghi' mondhut sajâdâ, asalat sunnat du raka'at. Marè salat sunnat du raka'at ghi' ngala' Qur'an ngatamaghi ghâllu. Macocong sampèyan, tè. Mon karo macocong enga' ghânèka pendhânan. Mon sè èro bâtal dâri bâri' nèka dhungdhung, tè. Pas jâgâ kaduwâ, pas ngoca', "Adhu, Kèyaè." Kowa. Abâ' madhu, Pa'. Èngghi mon apolonga bân binè ghi' ngatamaghi Qur'an ghâllu, ka'u, Kèyaè. Ka'u dâremma, Pa'? Èngghi dâlâ ker-ker, Kèyaè. Torè, Kèyaè, mon aberri' èlmo jârâ'-bârâ' mang-dhâmmang. Abâ' bâdâ, bâdâ, Tad. Rif'an Afifi bâdâ. Allah la kara dhâbu neng è Qur'an jelas gamblang benderrang. "La yukallifullahu nafsan illa wus'aha." Allah Ta'ala ta' maberrâ' ka bâ'-abâ'na kecuali sakabusona bâ'-abâ'na. Dâremma ngala' wudu lekanan. Masa' mon karo ngala' wudu berrâ'? Marè ngala' wudu maso' kamar, dâpa' kamar ngolok salam sè biyasa padâ. Islam. Ghulâ bân sampèyan, Tad, odi' neng Islam, ngangghuy Islam, èlmo, Islam bâdâ èlmona, ngangghuy. Dâremma dâpa' ka kamar, "Assalamualaikum warahmatullah," padâ. Langsung ka binè salamma padâ, "Assalamualaiki ya babar rahmah." Èjâwâb bân sè binè, "Waalaikumsalam, waalaikumsalam." Ta' la padâ bâdâ santrè. Pas bâca du'ana karo maghi kabhuru jâ kajâ. Ghâllu, ghâllu. Napa jâ dâ' pandâ? "Bismillah, Allahumma jannibna wa jannibis syaitan ala ma razaqtana. Innaka ala kulli syai'in qadir. Barakallahu li kulli wahidin minna." Marè maca nèka, Tad, Rif'an Afifi jâ' lè-tolèyan. Makè bâdâ bom leddhu' è budina roma, la paghun jâ-nojâ. Anapa, Ma'? Kodhu sopan, Ma'. Kalakowan sopan, nè. Lakar diangghu èpakon bi' Allah bân bi' Rasulullah. Sopan ka Allah, sopan ka Rasul, sopan ka aghâma, sopan ka kalowarga. Èpakon lakar. Kalakowan sopan enga' nèka. Sètan mè' kodhu ngampong, semma' èpakatoron bi' Allah Ta'ala. Sè semma' ghun malaèkat. Jhâ' rèng mon malaèkat makè ngolatna ka orèng enga' nèka ta' kèra terro. Adâremma. Jhâ' ghun èberri' akal bân Allah, ta' èberri' napso. Palèng pas karo adhâbu malaèkat, "Apa la èkalako Rif'an?" Madu buldu'an. Pas èproses bân Allah, èpadhâddhi bân Allah. Hah, la ta' osa ka pottrana kèyaè, ta' osa pottrana kè lu-ghulu, ta' osa nè. Pottrana sampèyan nè. Rabu ka kanto molaè ghellâ' kol bârâmpa sè rabu. Salèngghi asèla. Allah sopan, adâremma, ollèna sopan. Èpamondhuk ka Kè Fahri, mon ta' dâdâ alèm ta' molè. Èpamondhuk ka lu-ghulu, mon ta' dâdâ alèm ta' molè. Èpasakola ka madrasah, mon ta' dâdâ kalowaran ta' kalowar. Sopan. Èpen-pen bân rèng towa toro', èpen-pen bân ghuru endâ'. Ka tatangghâ ta' tokaran, lugun, bân tarètan, bhâghus. Kaonèng mon ka bârâ'. Apolonga bân binèna ta' temmo judhu. Abâ' dâteng dimman-dimman, sokon ngebbhuk kaghâ' sè pabhâjhikan. Ghi' ta' èsè'-bherri'sè' ghâllu dâpa' ka ampèr katemmo bân binèna, binèna èterrè sala ka kamar. Dâpa' ka kamar, wala bismillah, wala dâ'remma, napa èdil-dil sala. Duh, tabâlik mon enga' ghânèka. Mon sè ghellâ' kan malaèkat sè nyandhing, sètan sè ondur. Mon enga' ghânèka, sètan sè ngampong, malaèkat sè ondur. Èproses bân Allah èpadhâddhi ana', bhendher bâ ana'na pas buta lembun. Adâ' potong naga sarkajâ. Tol-tol. Èpamondhuk kakè pahari. Sè ngater ghi' ta' molè, sè èater la molè kadhi. Ghulâ. Sak nerrosak ka tatangghâ, kan. Torè, torè. Ghulâ atanya ka sampèyan, mon orèng enga' ghânèka, napa bhuppa'na sè ta' dâpor, napa ana'na sè korang ajhâr? Sampèyan sè ngoca' bânnè ghulâ. Allahumma shalli ala Muhammad. Dhâddhi orèng lakè' panèka molja, orèng binè' ma akraman nisa illal karim. Ta' amolja'aghi dâ' ka orèng binè' kecuali orèng lakè' sè molja. Dâremma orèng lakè', oh, panèka kadhâbuna Allah. Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Rèng lakè' di atas segala-galana orèng binè', artèna pamimpinna orèng binè'. Apa? Rèng binè' la bâlâ. Adâ' pegghâ'ân kobâl. Sè lakè' sakeccap, sè binè' tello juz. Mèla nemmo bhâi. Èngghi. Molja rèng binè'. Nèka mè' ta' molja. Pèrengngaghi mantan anyar. Pas marè nèka, pas torè palèman marè. Ma' ta' molja rèng binè'. Ommat Rasulullah palèng ghâmpang maso' sowarghâna Allah rèng binè'. Ani? Ma' ta' ghâmpang rèng binè' maso' sowarghâ. Pèrengngaghi Nèng Nurmailah. Nè. Empa' resep dâri Rasulullah, ghun. "Idza shallat khamsaha, wa shamat syahraha, wa hafizat furujaha, wa atha'at zaujaha, dakhalatil jannata min ayyi babin syi'ti." Rèng binè' sapa'a bhâi. Binèna sapa'a bhâi la, dhâbuna Rasulullah. Kor la abhâjâng lèma' bâkto ta' toman-tobâng, apowasa bân taona ta' toman-tobâng, pas aurat ètotop ongghu, ta' èkabukka' è man-dimman, dhâbuna Rasulullah. Ta' èbâr-bârbâr è sar-pasar. Empa', pas ata'at ka sè lakè', abhâktè ka sè lakè', sè lakè' ladhinè ongghu. Rèng binè' enga' ghi' sapa'a bhâi, dhâbuna Rasulullah, binèna sapa'a bhâi, maso'a ka sowarghâna Allah, lèbât labâng sowarghâ dimma'a bhâi, ta' lang-lang bi' malaèkat. Amin, kotè. Duh, la, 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 la. Iyâ, mandhâr teppa'. Apa bânnè karo mantan anyar, makè ka binè ghulâ bân sampèyan mandhâr teppa'. Apa nèka? Adhu, tarètan, Nèng Nurmailah, pèrengngaghi. Rèng binè' mè' ta' ghânjhârânna malolo, mè' ta' ghâmpang maso' sowarghâ. Jhâ' ghun nyèyom ka adâ' ka sè lakè'. Rèng binè' enga' jârèya. Ghânjhârânna persis nyèyom Hajar Aswad neng Ka'bah Mekkah. Torè, torè, sampèyan ka Mekkah, hajiyân mangkèn. Coba, ta' osa hajiyân, ma', ka Mekkah, ma'. Aumroh bhâi, dâpa' ka Ka'bah pas nyèyom Hajar Aswad, cèlo', tè. Cèlo', sella', tè, sella', tè. Mangka rèng binè' è Madhurâ è por-dâpor, nyèyom ka adâ' ka sè lakè', ghânjhârânna orèng binè' enga' jârèya persis nyèyom Hajar Aswad neng Ka'bah Mekkah. La ta' osa nyèyom mon ka lakè, Nèng Nurmailah, ghân ngabâs bhâi. Ngabâs ka lakè, ghânjhârânna persis ngabâs Ka'bah. Apa polè sè lakè celleng, iyâ papersis Ka'bah wa ro. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Èngghi. Dhu mè' ghi' artèna kamolja'an. Dhu ta' mè' ya'-sèya'aghi, ghu ta' èman. Èngghi. Èngghi sabhâligghâ, rèng binè' palèng ghâmpang maso' sowarghâna Allah. Tapè rèng binè' palèng bânnya' maso' narakana Allah. Mè' ta' bânnya' maso' narakana Allah. Mon sè tello', sè empa', bhâjângnga ta' toman-tobâng, powasana èngghi kèya, aurat ètotop. Kèng ka sè lakè' nèka na ta' lulus. Ghulâ kan mator ghellâ' rèng binè' èpamolja bân Allah. Kèng di samping kamolja'an pastè bâdâ kakorangan. Ponapa kakoranganna rèng binè'? Rèng binè' ècipta bân Allah, èbâdhi bân Allah, èghâbây bân Allah. Lakar rèng binè' nèka èghâbây bi' Allah, èghâbây nang-mennangan. Èghighiri, ghighirâ. Èpanglo, manglowa. Èburuk, moroka. Èkoca', ngoca'è. Èpaènga', maènga'. Jhâ' ghun èpaènga' è dâpor bân sè lakè'. Emboh. Pas kalowar ka tanèyan, pas ècèngcèng sampèyan. Pas dhâddhi satanèyan atong-lontong, ngoca' sala, ta' ngoca' sala. Bâdâ tadâ', bâdâ tadâ'. Mon rèng binè', ghulâ kan ngoca', polana andi' ghulâ sanèka, lillahi. Terrossaghi. Mon parlo sajân ècèngcèng sampèyan. Sampè' dâpa' ka Sidratil Muntaha. Pangoca' atong-lontong. Engko' sè nyaman mon dâ' iyâ. Tellak, tellak. Nèka sè mabânnya' maso' naraka ka rèng binè'. Èngghi. Ronto ghânjhârânna ka'rowa. Adhu, ya Allah. Tapè mon rèng lakè' molja, rèng lakè' berilmu, abâssaghi mon binèna rèng lakè' sè molja, tadrif an afifi, pèrengngaghi, lempo. Porkè mon rajina orèng lakè' sè molja mon ta' lempo. Èngghi, ètorot ka'rowa. Torè, torè, sampèyan. Èngghâ, orèng lakè' sukses gara-gara rèng binè'. Dhâbu Sayyidina Umar, èngghi. Lambâ'. Ampon tello parapat, ampon. Kèto? Ghi' bâri'. Ghi' dâremma mon bâri'. Oh, terrossaghi. Oh, la karna cocok dhâbuna Imam Ghazali. Orèng odi' palèng ghâmpang duwâ' macem, dhâbuna Imam Ghazali. Nomer sèttong ro-nyoro. Bâri', bâri'. Terrossaghi, terrossaghi. Jhâ' karo ro-nyoro. Nomer duwâ', manglo. Lu jârè, bâ'na sè sala, orèng sè manglo. Torè, torè, ghi' jhâman Sayyidina Umar, bâdâ sahabat araji. Mungkin ka sahabatna di bâbâna Sayyidina Umar. Pas teppa' ka rèng binè' bângal. Cerèmèna. Wah, sè lakè' kassa' pangghâlina, buh. Teppa' ka rèng binè' dâ' iyâ, iyâ. Jârèya engko' abinè terro tennang. Dâ' remma rè sè nyaman. Pas atèna èpèkkèrè, èpatabukka' bân Allah. Oh, entar ka Sayyidina Umar. Mangkat ka Sayyidina Umar. Dâpa' ka dâlemma Sayyidina Umar. Ka tanèna Sayyidina Umar. È dâlemma Sayyidina Umar nèka rammè. Padahal Sayyidina Umar nèka palèng kerrassa orèng. Palèng, ma' polè manossa, rèng kafir sè ta' tako' ka Sayyidina Umar. Sètan bânnè jin-jin karo buru mon katemmo bân Sayyidina Umar. Èngghi, tapè mon ka rajina, neng-enneng, ma'. Biyar, jendhâr, ramang, kernang. Ta' bu-dhâbu sakalè Sayyidina Umar. Pas sè tamoy tanèna karo ngoca', "Lho, ma' ghi' sara'an bân tang endi?" Abâli ma' sè tamoy, èolatè bân Sayyidina Umar. "Iyâ, dâ' enna' jhâ' abâli, mon parlo ka engko'." Abâli Sayyidina Umar, kolom Sayyidina Umar. "Bâdâ apa, yâ?" "Ghu ta' ka'dinto, Sayyidina Umar." "Apa?" "Tor-matora." "Bâdâ apa?" "Abinè abdhina." "Terros?" "Teppa' ka rèng binè' bângal, Sayyidina Umar, cerèmè, Sayyidina Umar." "Pas?" "Sè dâpa' ka'dinto, Sayyidina Umar." "Pas dâ' remma?" "Ma' ghi' sara'an tellun ajunan, Sayyidina Umar." Pas adhâbu Sayyidina Umar, "Iyâ, la, Kak. Iyâ, la, Kak." Dâ' remma jhâ' kalowar Sayyidina Umar. "Oh, Cong, jhâ' bân-labân mon rèng binè'an. Obu ghâbây parona'na ghânjhârân." Rèng lakè' sapa bhâi? Engko' embâ'ân. Orèng lakè' sadhunnya, Jo, sukses gara-gara binèna rowa. Dhâddhi toron, la. Sè pentèng ta' lèbât ghâris Islam, la. Mon karo bângal, cerèmè ka engko' bân ka, la toron. Rèken na'-kana' bhâjjhi'. Èngghi, kan lempo orèng binè', mon binèna orèng sè mon. Jhâjhâl abâssaghi mon binèna orèng sè ta' dâpor. Wa ma ahana unna indal lain. Abâssaghi binèna orèng sè ta' dâpor, mon ta' koros aghâ' wèng-kattowèng. Sala sakonè' ètangkèl, ènang-konang ghân 27 kalowar. Èngghi napa bhunten? Èngghi napa bhunten? Maka dâri panèka, mantan sè duwâ' panèka bi' Allah Ta'ala mandhâr èdhâddhiyâghi orèng lakè' sè saleh. Palèng bhâghus kalowarga dhâbuna Rasulullah, orèng lakè' palakè' ongghu, sè binè' pabinè' ongghu. Artèna, mon rèng lakè' jhâ' dhâddhi rèng binè', rèng binè' jhâ' dhâddhi rèng lakè'. Ajiyâ palèng bhâghus kalowarga, ca'èpon Rasulullah. Dhâddhi, mon rèng lakè' panèka pategas, kèng jhâ' ras-kerras. Iyâ, nokol ka binè, jhâ' lang-sabhârâng. Rèng binè bhendher è Qur'an bâdâ. Akarè pokon tokol, kèng tokolla ghellâ' jhâ' sampè' nyakè'è, nèko. Mon karo maènga' ta' ponapa. Kèng mon pas ètokolè dhâr-jhendhâr. Mon kadhung ngambul sè binè, Rèng lakè' sèra, bhâi. Mon la èambu rèng binè', embo. Padâ bân angghu' tè' pècè. Sossa ta' sossa? Bingung ta' bingung? Bingung. Maka dâri panèka, sadhâjâ, bânnè karo mantan sè duwâ', bân Pak Hoes sakaluwarga, abdhina bân ajunan sè hadir mangkèn mènè, bahkan sè ngèdhing dâri lowar mungkin karana lebur, mandhâr padâ nèngghâ ka dhâbuna Allah. Dâremma dhâbuna Allah, "Wa in kuntunna turidnallaha wa rasulahu wad daral akhirah, fa innallaha a'adda lil muhsinati minkunna ajran 'azima." Orèng-orèng sè alako bhâghus ca'èpon Allah, bhâghus apa bhâi. Mon ngèngkarana ngambri ridhâna Allah, ngambri ridhâna Rasul, ngambri kasennengngan roma akhèrat, maka orèng sè nga' jârèya èsèyapè bân Allah, èsadhiyâ'è bi' Ghustè Allah ghânjhârân sè rajâ alias sowarghâna Allah. Amin, Allahumma. Ampon saka'dinto sombhângan pamator abdhina. Mon bâdâ pamator bhendher, murni kabhendherran dâri Allah, mandhâr manfaata ka abdhina bân ajunan. Mon bâdâ pamator sala lopot bân kalèro, lakar murni kabudhuwân dâri abdhina dhibi'. Al-Faqirul Haqir, Ahmad Badwi Muslim, budhuwân bân sè budhu, ta' langkong nyo'ona pangapora èngghi. Mangkèn abdhina ka ajunan atanya, abdhina serrèng apidato ka Prodapor, ka dhâlemma Al-Mukarram Hadratis Syekh Kiai Fahri Lastare abdhina, kalaènna Lastare. Umpamana pidato abdhina, ajunan ngèdhingngaghi langsung enga' panèka otabâ ta' langsung. Pas bâdâ pidato abdhina manoso' parasaanna ajunan, ajunan siap nyapora. Korang sampak, korang nyarèng, siap nyapora ajunan. Alhamdulillah, mandhâr pas tabhârengnga bân pangaporana Allah. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.